Öksürüğe en iyi gelen tarif bu. Garanti tarif. Yıkamış olduğumuz dutlarımızı tavamıza veya da cezvemize alıyoruz. Üzerini geçecek kadar su ilave ediyoruz. Ocağımıza alıyoruz. Güzelce kaynatıyoruz. Şimdi kaynamasını bekliyoruz. Kaynadıktan sonra altını kapatıyoruz. Ilıdıktan sonra çocuklarımıza ikram edebilirsiniz. Şöyle söyleyeyim. Ben bu zamana kadar hiç yanlış bir tarif vermedim. Bu tarif çocuklarınızın öksürüğünü şıp diye kesecek. Ama bunu sütle yapanlar da var. Süt balgam oluşturuyor. Ben o yüzden çocuklarıma sütlü yapmıyorum. Suyla yapıyorum. Herkese de tavsiye ediyorum. Şimdi hemen bunu kaynatalım. Ondan sonra altını kapatıyorum. Ilıdıktan sonra çocuklarıma aç tok fark etmeksizin içiriyorum.